update tamke khana kaino sang chini kuya sanjana no talangai tongo Bangalore bini treatment ni babe ngai tabuk 10:30 baji tongo ngai tabuk no chini group dol sabrok Bisramganj Pramod Nogor ni tabuk no phai tongkho ngai kok ngai abose last chini 3 sek jora tabuk sek jora 16 tarik tabuk 10:30 jora chini yago busek sok laka chini koyani collection obondorok no update dire na bagasi ngai mia sek jora abuto ang saklaika chini 10,65,216 টাকা মিয়া ngai miya bai tini bai khoboi to tini ni kisa sasina tini ni ngai 3,37,396 tini ni ngai miya bai tini ni khoboi total busuk phaika angabano sasina 14,02,612 টাকা total tini sek jora tabuk sek jora tini 16 tarik তেসে খানা দিয়ে 14,02,612 টাকা sang collection mang khata chini public soba mani tei orte kaisa sini oro app khana musungkha sini main account sini bini mamani Amit Kumar bini oro kuma add kari khudu ngate kaisa account sang rimani bini mamani namba bibu bini boro sang kuno add khaya ko bini mama khorok nangita gabo boro hisab renai sanga boro khobja ya khobor public suba mane te sang suba mane nge borok ne abo alada borok hisab ya kota gabo no last update 14,02,612 টাকা nge sang khana sini flight 11 tani Bangalore hostel sang thangnai hospital nge sang duita sus khlaika private hospital mamang karon bo tabo government hospital bini obo treatment khlaike belai len nai aboni bagai sang private hospital choose khaika kaisa hospital ni bumung hingkai Sri Shankara Cancer Hospital hingkai tei kaisa hingkai HCG Cancer Center Hospital ta hingkai abo duita sang hospital choose khaika aroni bisingo sang jeba kaisa treatment khaine HCG hingkai abo belai expensive aro belai thangnai 15-30 lakh hai amdoi phano thangman hingkai Sri Shankara hingkai teksa affordable hingkai abono naigena sang o kaine ni bisingo bojaga khlaimanta hingkai abono jotono hambai o jora je sobai tongnai rokno hingkai tabuk phano se tei kaisa team phai tongkho sabrum ni tei duita phai tongkho monbuk to borok sing namle to Pramod Nogor tei duita group phai tongkho monbuk melagor ni tei kaisa sabrum ni phai tongkho hingkai tabuk 10:30 baji tongkha hingkai abo nakar sano sang borok no asak nasing malia sang ma thangsinai tamkhe sini khana flight datina basana na miani bo mukri paisho gyako abo haita hingkai phaiton sobathon hingkai tei kaisa kok kasarnai sang sakbai tongo khamaya phonrok nangkha hingkai tei bo soba jabai de sang tabuk bini amani account rok sang video rerinai rok nangkhai tei bo sobai manota hingkai soba nai rok no kabangma team soba laikha abo haikai belai no support khlaigasini koyano abo hai Tripura o sini Tripura sani bisingo soba jak mani tabuk sini koya sanjana no hingkai belai khe khas rango belai tobo tongtho bo kha belai khe tamjani hayengo hasakai sang support khlalai mani bagai ta sini jokhona hamjak lai mani bagai hingkai abono jotono no hor kaham belai khe hambai sini koya bisal tam sanam sungkha sairo ang sanamu sungo sung tabuk manai sanjana no naire rokhona bagai phayo angte kaisa sung sini logrong no mon koyo mane sung to rang kale khake bin bagai haipan om suwe putuya ko ebo nangman pusa ajaga sung jotono bono taisa khoksa kun tesi ya phalai sung subana nangka ma subala nyai asmo logrong na belai hambai koya lila te bongni groups non short film ni group na hingkai tam sanam sung koya kisa kok kasare Sampai sengko mulai sanjana ni rugi tu joton semano joton collection kai cinti berasa katutar wah hamzak ban coba kah anjal bano tini iyo ke Tripura bare tamang saya Bangalore
जों जतन गनो लामसुनन खाजाक ini jotono kukugia jotono khonse khoni ya pala gya aban jor kini thanai aban suri di ko kaham ke hamui phajan bagai je kisan ba suri di matai khulum de kini minai sanjana kaham ke nogo phirong nang thung ama ke rugi ke sing nai mu se bana sing kaham kan nungdang thung bana nar joton suri di aban kasuk kesana mu sini di prasarona in bagai jotono khulum di suri di sing bana kaham ke sing nogo tui manan bagai ini ponoro hane nari kiro hormani sentai se ponoro oyer potono sing kaham kereng ke lam songnani am phaingne ning thung omo jotono sulai nai je jan jan putu khaimani matai no isorno kai torno jotono sulai jadi 이거 belai hambai no rokna wa ha sabot khlai airport jora nairek thaimani tei soba mongbo komang ma tongko